From mi hear di voice, yuh know a Cheddy, yuh know. Mi a represent fi Talk Black TV, Baddest TV worldwide. Greetings, greetings, greetings. Welcome back to the program. Welcome back to Talk Black TV. If you're new or new to the channel, please do like, share, and subscribe. And don't forget to smash that notification bell so that you'll be notified whenever Talk Black TV drops another video. People, mi don't even know where fi start. Dat one yah. People, we all know seh there's a stigma inna Jamaica or amongst Jamaicans about the eating of the meow. And there's a certain stigma too around the eating of the bow wow. 'Cause we a seh only the China dem indulge in the eating of the bow wow. 'Cause we nuh eat bow wow. Seem like how we nuh eat meow, we nuh eat bow wow. But people, mi see a clip with what sounds to be a Jamaican. A seh, yo, we guilty of the same thing too, and not just the China dem. Till mi don't even waan believe it, yuh know. Mi a wonder if it's a voice over, or dem a try set up Jamaicans. But inna the background, mi can hear him girl a seh, no, nuh do it. Like she a seh, him nuh fi reveal the bow wow eating. Mi a show unu two clip. One clip is of two truck pon a back road. One truck a empty out bare dog inna the next truck. Dat yuh call Snoop Doggy Dogg. And the next clip is the clip with the bredda a seh, a nuh China alone. We guilty too. Run the first clip. Bare dog. Eh? A nuh likkle dog either, yuh know. A bare good size dog. Dem likkle dog deh a snack. Careful when unu eat unu meat. 'Cause who knows which part dat delivery truck deh go. Yuh see all dem beef patty something deh? With the meat grind up, grind up, fine up, fine up. Full of sauce. Well pepper. Eh? Mi glad mi stop eat meat long time, yuh know. About 10 years now mi nuh eat meat. So dem thing deh cyaan catch mi. Yuh nuh see it? Before mi show yuh the next clip, yuh see there's a China girl. Pretty, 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 pretty China girl, yuh know. China doll. Man used to ask mi, "Richie, where yuh find a girl yah? She have any sister? She have any friend?" Yeah, man. So one day mi deh up on the corner with her and a muggle off with her, yuh know. Mi bredren dem and thing. We deh deh a talk. Mi nuh know how this dog argument come up and the eating of dog, or mi nuh know what dog come up and deh deh with her and thing. And all of a sudden, out of nowhere, mi just hear her seh, "Oh, I eat a dog." Mi seh, so I seh, she seh, "I eat a dog, it's delicious." Mi seh, "No, man, come here." Mi haffi draw her one side and seh, "Listen, yuh cyaan do dat." She seh, "What?" Mi seh, "Yuh cyaan tell people seh yuh eat dog." She seh, "Oh, I don't eat a dog here. In my country, I eat a dog." Mi seh, "Yeah. But yuh cyaan even tell people here seh yuh eat a dog. We have them as pets. We throw a ball and dem catch the ball and bring it back. No, we nuh eat dem over here." She seh, "Oh, I know. But in my country, we eat a Dalmatian. Dalmatian delicious." Mi seh, "Listen, girlfriend, listen to me. As long as yuh par with mi, don't bring up no dog eating." Alright. See the people. Dem seh inna Jamaica we nuh eat dog, but see it deh. Romaine, see it deh? Don't do that. Look pon him. And a China alone do it. We guilty of di same thing out deh inna Jamaica, just wi nuh broad. Huh? See weh deh? We don't eat di catty. But we eat di bow wow. Chicka bow, chicka bow. Chicka bow wow wow. Huh? Also remind mi a one joke. This lady live wid her daughter. Seen? And she her daughter fi cook some soup. So when she leave, she seh, "Yo, don't forget fi put pepper inna di pot." Di daughter seh, "Okay, mommy, I won't forget." So mommy leave and go work and, well, I waan tell yuh something. Dem did have one dog inna di yard name Pepper. As di mother come in, so she seh, "Di soup ready?" Seh, "Yes, mama. Long time." "Hope yuh nuh forget fi put pepper inna di pot, yuh know." Di daughter seh, "Mama, it's just so Pepper skin him teeth when I drop him inna di pot." Talk Black TV. Get mad now, get mad now, get mad now, get mad now. Smash!